Lake abiri ke la-an avelo, sabe. So bong dui tak. Hello everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Ne non vlogs pangcheng ponlo adap pen. Non ke hedi, pini laso vlogs ke kopilo pute jo. Neli along pilo lake harsun. Harsun, birik, achar keselai si harsun hek-olo. Neli along, neli so laplo pen kehek ong hedi. Do-olo mate mo achar bon kebi ahut abang ke la asabe komthu heke. Nangklang padene. Hek laplo. Ke non hanso dolang, hanso ke bojar pen kevantang ave, hadak bari along isi hini apachu lom a video hedi. Hem asor hanso ke-e do mate hanso ke-or. Laso hanso lo kephur dampo, paso dun chetpo. Anke birik abang ke arning to-etlo. Bojar pen asapso chovat, lasi anke harsun birik, pilo, hanso pan bonaipo. Nanglang thubom mane koson sonsi bonai ma, kopi pisi jokji ma hedi. Lalo. Ekdom hala birik losa ning pulo, birik losa chovan avedet bojar pen. Hala birik mana punu pu abang si van rong ne. Neli so laplo mo pen kehek he. Neli mon po so laplo, ladak apadai ong so laplo ne. Asap hek chomlo. Pholong ko ane hek-etlo antai di asap vet la. Klang pade. Lake yo harsun ke hek thailo yo, non la-an avelo. Pholong ko ane harsun lo, la-an do hoilo, pholong dopiklo. Birik ta asap vet mati di. Hanso, harsun, birik pu paso dakpo. Aru leso sita chodorde chomesen titi. Selam le arjing olo. Kehek patangpo, la champo arning to dun serakpo mo an la Krisha me kejang aphi si anke birik pen bonaipo, kreng sisi lo pulote la. Jangthu ta do mati di, hem along jangthu vantang do. Lalo jangthu. Jangthu padun dun o-elo. Mo bonai-et ajat adang korong paklang thupo de. Kehek patang la. Jo antang pilo lason he arong vang-et le yo, non ne ke-e porlo mati di, arong ading suso le yo. Lasi bang lapu edun chok titi ke. Ne ba non achar bonai-edetpo lata. Chot apreng apot, ik dapreng apot lahai choklo pulo, lasi pitpon laplo. Kehek ke iri so lap la. Mena an heklo. Mo pen lo kehek, kehek ne. Harsun abang hek tang-etlo ye ne. Lang long ni bok long ke lapu ne han ta tunpon bom mati di. Han ke pini ke kopilo pulote hedi, laso han ke alu, mensupi, soybean, motor pa an hedi. Lasi tunlo. Ke lapu abang ke phak-ok akreng. Phak-ok akreng tunbom la. Alang adung hedi, hep thelang jo. Okay. Ke-ur si pakreng oklo. Terus nang lake. Hanso phurdam la. Hanso kephurdam aphan ke nopak lo kachepon bo, laso nopak la. Tuk thek ne, thik the ne, tuk tam nanglang pon ne. Kangsam kutu ho, ame kangsam ong lo ta mek jangjoi. Lake yo birik ke la-an avelo, sabe. So bong dui ta khali do, ladak lo mo ekta long thappo. La chit choi ta la-an bak si le ho. So phurdampo. Hanso kephurdampo non ke. Sampik mati di. Peke chekak un-e pin la. Arlo si kedolok ma pe chevar ingtungte pin lo. Sampik tovar la kona la ho. Kangsam, kangsam. Hanso phurdampo. Ayo. Oh, along le kangtang kusi chevaning pulo. Ta tukte dala. Hanso phurpo. Tantili rong ya. Chuning jordun long laso tantili athe non ta athe do. Pining ke jorjilo. Mena cho-etpo. Hai ke jo. Oh. Long do ole lang padene. Lata hanso lo ke ho. Hem asor apor te phurtha de pini aphan apuka. Isi apor ave osomar pen ma hedi. Apor ave dalo. Apor Hor doling phutha de ba. Choklemdun nak ne jo. Ote. Lata ko-an si pine pu mati de, ador sopik an sota. Mo chonan ning he, dor de. Sitame jonon son emergency ko aphan ke. Bojar dam joklo lo. Jo. Lason ya la hanso si ke nem phru lo hang, nem lengpik lo la hanso so ya ke. Chinghang sat sat sat. Ke ui ma, ansok te ha. Konat lo ho, konat lo ho. Oh, lake. Lang de, lang de. An le yo hanso iphurdam non, iphurdam pulo lahai. Phur-et ele anta dola. Non sapha po. Chokdun pong ke. Bah, pha-ok akreng angnim ke nem phru he. Hanso so jat la, angnim men phru thekpik leng thekpik lo ke. Anta angnim keme keleng. Hanso aphan focus un det. Ta, duita. Pidun po do. Ko. Hanso so ja. La-an pidun po, la tinta. Arni todun nangpo, hanso pen harson cham eta chedala. Arni ta ke bin thupo bo. Dak biri kelong tidun nangji la. Biri kekreng sisi lo, tumi pen pakrengdun po. Arni tu pamena tik lo lata. La lang kecham po hedi, arni lo ingto nang la alomso he, birik abang mati nini ingto-et lo he, ke non abang ke dak aseng lo, pipi lo aseng ke pulote, pilo hanjang amu, sof, anke ajwain pan hedi, arni hoi hoi si kekoi po pulo. Ke non abang ke dak ke jangthu along birik, harsun, hanso ta arnu-et lo, belek belek si kebilo ma, athema pilo pulote, birik pen harsun koi rapet pilo, harsun pen hanso koi paprang po ansi birik koidun thupo pulo. Non ladak ke jangthu paso-et pen hedi pangsam si pidun-et lo mati. Anke pidun nang ason dopik lang ho. Lake harsun koi-et lo mati. Ke dak abang ke birik kekoi tanglo. Wow, angnim thu ke pomat lo. Hai lo mix dun po yo. Tep ongchet lo la hanso dokok ma hedi. Tep ongchet chet lo choklo. Hanso dokok ma patep chet lo. Dak non mix dun po de ne. Nilu suni lun kerot hapuna jo ma atum ne. Atap pen se kithi. Non abang ke aseng koi-et pen kejok lo, anke dak mix pame nangpo di. Ne abang ke di jangthu kom ongchet lo, jangthu amo dohoi lo nangnak, mati di kiri hilong pasot ke dohoi lo nangnak. Jangthu paso-et pensi asap pangsam hoi ahut lo hedi. Non abang ke ako jangthu paso nangkok pen along abang pilo kom hek lo, kreng hak ason nangnak lo mati di hala aseng jokdun det amat. Ini birik pen harsun chot asonte jangthu abang ke kom kele he. Non abang ke hala aseng jokdun det ma jangthu kom det lo. Sitame ne mix pamepo, mix-et pen ke jo lason lo jo. Itum pilo chophit meme lo yo, achar he. Bona-et pen chophit meme lo, non abangke ne hedi, tema along kethap lok lo. Ko-an tong doji ne, atema along he, la tema isi an longji ne longle ne chinine pinlo. La thap-et si chinipo di. Angnim tho ke keme so kalilo. Ekdom hala birik pen harsun angnim si he. Ini ta birik pen harsun a ke a chutney le koi sitame chome-o titi mati di, anke non ke achar thulang mati di. Laso achar ke neli hem ke adin avelo. Hedi, la ebong an plengchit jo. Jangthu pakom ongchel lo bon ne. Anke jangthu paso si dungun thu nangkokpo athak pen hedi. La ebong thop lo jo. Lasi pini ke pilo achar keselam a video ke la-an avelo, mo next vlog along le chetong thunang. Jongsi ne video kelang pen ning samjin lapen lang mesen pulo tangte ne channel along like, share, comment, subscribe ke tengne reri noi. Tangte mo next vlog along le chetong thunang. Bye bye. Kardom. Khulumbai.